Umwanya niyo twako turerekana, ubona ko abafana ba Barcelona. Muhava muhaza none. Turashikayo. Wewe wizera yuko ari ndaza gutsinda? Barcelona. Ariko abantu bagume Bujumbura gusa, eh? Kandi igihugu cuzuye impano. Biraryoshe kuba uno munsi intara zabaye zitanu, hama bunyene hagaca hatanguzwa n'imigambi y'abantu bavuga bati tugomba turondere ingabire zinyegeje muri izo ntara zitanu. Je ndi umufana wa arbitre. Umukinyi mwemera ngaha azi gukina agapira cyane ngaha muri Muyinga yitwa nde? Bamwitwa Dua. Dua akinira nde? Olympic Star. Mwita NJ niko Kobero na Tesa. Mtoto wa boda. Mtoto wa boda. N'amahirwe adasanzwe, je nafite nk'amahirwe adasanzwe ku baririmbyi b'u Burundi gusa, ahubwo nuko twe ari ingabire two turaro turiko iriko iraza, mugabo tw'abaririmbyi ubwacu ntitubibone mugabo biresaba ko dushigikira amashirahamwe ariko arashigikira abaririmbyi kugira ngo ibintu bije imbere, dutere imbere. Tutabikoze nk'uko twaririmbye twirabira hirya kandi ibintu biriko biraba nk'ibi, tuzosanga Imana yaratwugururiye imiryango, twe turanka kwinjira. Tuwe turanga kwinjira, tuvyite iterambere. Ni iterambere ridasanzwe rwose, kandi mu muziki ndundi hoho n'ibindi bintu sinzi ukuntu novyita. Ni ibintu birenze ku iterambere. Muri Ora Moto bazoyironka kuri finale mu kuwa 30 Myandagara. I Bujumbura. I Bujumbura. Ariko uno munsi hagati ya Barca na Real, uwutsinda araronka ibahasha n'uwutsindwa araronka ibahasha. Ngoma ndabereke rero, ngizi moto rero bariko barahiganira. Murabona neza ko hari moto zikiri ku bushasha, murayibona, ni moto zikiriko ubushasha, murazibona izi moto rero. Abazozitsindira aba mbere, jewe Simbizi wa Semavumba, nkuko mubibona, ahandi ndi mu ntara ya Buhumuza, ahandi ndi Muyinga. Nkuko mubibona, aha ndi Muyinga, ndi i Buhumuza, navuye mu gisagara ca Bujumbura, nduga gushika aho bita i Buhumuza. Muti rero i Buhumuza hari iki? Ni salama. Murabona iyi twashitse event Buhumuza Melanin Boy. Aha ni kuri stade Umuco, MC Ntare, murayibona, ubu ni Melanin Boy. Nkuko mubona aha handitse ati inyuma y'urukino hazoba ihiganwa ryo kuririmba agahogo na Ora Motors, rifashwe mu mugongo na Ora Group, aho uzotsinda final azotahukana ipikipiki shasha. Voilà, mwabonye PJ Classic, twashize Buhumuza event. Okay, aha ndi Muyinga, ni Muyinga. Ibi biduga niba bivuye ikobero, aha biba bizanye umuzigo. Ego rero narababwiye yuko uno mwaka nzobafasha mu kwandika amateka. Amateka nzobafasha kuyandika, igihugu cyose nzogitembera. Ubwo intara ni nke nshoboye gushika ibuhumuza, nshoboye gushika ibuhumuza, mba ngeze mu gice kininiya cyane. So mbona kagire karekare kugira tubane tubonana. Ego bakunzi ba Simbizi wa Semavumba, aha sa. Kimeze gute none ivyo bintu vyawe? Gire tubimenye twese ivyo wowe urimo urakora. None we si unsanze ngani? Sawa? Safi. Meze neza? Sawa, ndashima. Kazi kawe ngakagenda neza? Kebuke nyene. None uhavuza muri twashitse event. Ni hehe aho hantu? Kuri stade. Umwanya niyo twako turerekana, ubona ko abafana ba Barcelona. Muhava muhaza none. Turashikayo. Wewe wizera yuko ari ndaza gutsinda? Barcelona. Wakiriye gute kuba uno munsi PJ Classic yavuye i Bujumbura, bakaza ngaha baje kurondera impano ngaha mu ntara yagutse ya Buhumuza? Ni ibintu vyiza cyane, turabishima cyane, yego. So nize ko ngaha impano zihari. Impano muraza kuzibona kwera, impano hano Muyinga ni nyinshi. Sasa. Muri komine ya Muyinga, muri provinsi yagutse ya Buhumuza. Sawa sawa. So bakunzi ba Simbizo Semavumba, ego ushaka habiki? Bikore gute none ko nange, erega nange ndimwe muri ba bandi nyene nojamwo? None wojamwo gute? Je nojamwo nyene nko bafundi bakora amamoto ngaha y'Imuyinga. Wowe ukora amamoto ngaha? Eh, niho nkorera aha nyene aha. Kandi biragenda neza? Nta ngorane, ndashimira Imana. Umufuko wawe uraronka amafaranga kama kawaida? N'abana bagafungura, nta ngorane kweri. No kwishuri bakaja? Bakiga bakamera neza, kandi akazi kanje ndagashima. None witeguriye gute kuza gushigikira izindi mpano tuje kurondeza ngaha mu ntara yagutse ya Buhumuza, biza kubera ngaha kuri stade Umuco? Jewe nk'ukungene ndabibona biza kuza kura ngaho ku stade Umuco, je nahageze nkaraba ukungene urukino rwifashe canke ibintu vyifashe, je noshigikira nyene nkavuga ati ni sawa, nta ngorane. Safi sana, ndagushimire. Nta ngorane, kandi urakoze. Sawa. Rero bakunzi ba Simbizo Semavumba, aha ai kimpereye kwibarabara, ngenda buke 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 mpaka mpaka ushaka nawe ndagushiremo abantu. Rero bo ngaha ibuhumuza bose abambona bose bakenera kujamo. So rero aha turi murabibona neza, ndi ku isoko, ndiko ndagenda ku kibuga aho haza kuba aho impano ziza kuboneka. Rero nariko ndababwira yuko kugira biyumvire gutegura iki kintu byavuye kuri abandi hono ngaha muzohaza ryari, kubera ko abantu bagume Bujumbura gusa, kandi igihugu cuzuye impano, ari nayo mpamvu mubona yuko haca habaho ino migambi yo kuza kurondeza impano ziba zinyegeje. Uno munsi bahereye kuri football hamwe no kuririmba. Rero ndizera neza ibice bikwiye ko uyu mugambi wo kurondeza ingabire iyo ziri, no kuzirondeza ingabire iyo ziri. Murabona hari inyuma hariya ni kuri stade, mugabo nza guca hari imbere, niho stade Umuco iri. Ndababwiye yuko mu kurondeza izi ngabire niho hantu niho umuntu agenda yiyumva yuko ari mu gihugu ciwe. Biraryoshe kuba uno munsi intara zabaye zitanu, hama bunyene hagaca hatanguzwa n'imigambi y'abantu bavuga bati tugomba turondere ingabire zinyegeje muri izo ntara zitanu. Uno munsi urumva yuko ibintu biriko birageza biza ku yindi mpwemu, kubera aho hambere wasanga bigoye kuzunguruka intara 18 zose, mugabo uno munsi biroroshye yuko bagira ama sélection, bakaza bagahitamwo abantu, bakaza mu ntara zitanu, umuntu akahatembera akaronka ingabire ashobora gusapotinga. Rero ngaha ndiko ndatembera buke buke mpaka muraza kubona nshitse kuri stade Umuco, niho ibintu biza kubera. Novuga yuko ni histoire igomba yandika ubwa mbere, ibi muzovyandike ahantu yuko hari abantu baje kurondera impano z'Abarundi, kuko murazi neza yuko uno munsi hari ibihugu vyinshi tuzi, surtout murabona nk'ubu abantu baduze ni bamwe bahora bavuga vya biganiro, ya makuru y'inkino, mu kumva ya mafaranga babakinyi baba baguzwe, biboneke neza yuko muri ya mbona kazoza y'igihugu cifashe yuko ejo hirya y'ejo dushobora kuronka abaririmbyi bagurwa amafaranga menshi nka kurya ejo hirya y'ejo tuzokumva amakuru agenda avugwa, amakuru agenda ashikirizwa. Bavuga neza yuko n'aba babakinyi bamwe bavukira kuri Stade Umuco y'Imuyinga, yuko nabone bamaze kugera ku rwego. Hama ikindi naco kiza kintangaza nuko igihugu cyose kiba kigenda kiba kiriko kirubakwa. Murabona nk'ino nzu iri ngaha ingene ari inzu imeze neza cyane. So rero ngomba ninjire muri stade. Ubu nyene ngomba ninjire muri stade. Salamu, byaryoshe mbo. Ngomba ninjire muri Stade Umuco, aho ubona yuko abantu barindiranye ishaka iki gikorwa gihava kiranguka uno munsi. Aha ndahari, haracyari kare. Haracari kare. Stade Umuco ngiyi ngaha, murayibona. Iyi ni Stade Umuco y'Imuhinga. Iyi ni Stade Umuco y'Imuhinga. Murabona neza yuko abantu bagenda baza, no abana bazindutse nabasidukanye niyo. Aba mbere batanguye gushika, abariko barariha binjira. Salamu, akayira, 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 akayira. Murabona neza yuko ni sawa, ibintu bimeze neza cyane gose gose gose. Aba mbere bamaze gutangura gushika mu kibuga. Ni ibintu vy'iteka, ni ibintu vy'amateka. N'abatigira baraza gutigira. So ncamake ibintu nuko bimeze. Ngomba ndabereke abambere bamaze gutangura kuza. Ni haracyari kare, haracyari kare. Murabona yuko ahandi ni muri stade, baracitegura. Kandi akademo k'Ibujumbura nakone kaje bite? Ni sawa. Meze neza. Ndashima. Ushigikiye nde? Aje ndi mu Barca. No mu Barca? Bien sûr. Je nanje je ndi umufana wa arbitre. So nuko rero biba bimeze. Bene wacu, je ngomba ndabereka akantu kandi ngahe Muhinga abo twana twiza. Muhinga abo twana twiza. So bapeti ni sawa, mundo mutacheza mwe bara amasere. Murabona neza yuko aba ni babana bamwe batora imipira. Ni sawa? Eh. Wiga mu kangahe? Mu windwi. Nawe? Mu wa gatanu. Nawe? Mu munani. Nawe? Ubu mu mwaka w'indwi. Wabaye wa kangahe? 38. Wewe? Nabaye wa gatanu. Wewe? Wa 27. Wewe? Wa 28. Wewe? Wa gatatu. Sawa rero, murakunda agapira? Mwifuza kuzoba nkande? Nzoba nka Ngolo Kante. Wewe? Nka Messi. Wewe? Elliot. Elliot. Wewe? Jude Bellingham. Umukinyi mwemera ngaha azi gukina agapira cyane ngaha muri Muhinga yitwa nde? Bamwitwa Dua. Dua akinira nde? Olympique Star. None Dua ari hehe? Nkekataje. Sawa rero, aha rero ndi kumwe na NJ. Nawe NJ, tuyaga duca mu gatere gato, ngomba kubereka zirya moto. Bamwita NJ niko Kobero na Tesa. Mtoto wa boda. Mtoto wa boda. Mbwo no munsi ndagusanze Imuyinga centre. Muhinga centre. Aho sanzwe mba. Ibuhumuza. Ibuhumuza ya. Ubona gute iyo nk'Imuyinga mbwa mu ubwa mbere ubikora aho abantu baheganirwa amamoto? Iyi événement narigeze no kwitegura jewe ubwanje, je nayiteguye. Yego. Hari mu 2000 na 2018 ya Safe Motors, yako n'abanyene ba Safe Motors. N'abanyene. Ya. Yari kuri urugero nyene aho mwakushoboye gukorera kuri stade? Ya, yo no twakoreye muri Rakasa. Mugabo novuga yuko two kuntu twabikoze, kuko yari intuze yamaze igihe kinini, turagira publicité imaze nk'indwi. Twara novuga yuko ibyo wacu byari birenze kwibi. Okay. Uriko urabona yuko uno munsi umuziki hatanguye kugaruka abantu mwe naba ubu intara zagabanutse. Hamade kupapu turabonye yuko imoto bashoboye kuzisheta. Je ndibuka igihe higeze kuba ikintu nk'iki, ari ikintu cyitwa. Namba ari talent show, namba ari iki kigeze gutegwa na Amicale, niko vyibuka. Uriko urabona yuko uno munsi ubushimwe butangiye gushetwa mu muziki, canke wowe uvyakira gute nk'umuririmbyi wa kera? N'amahirwe adasanzwe. Je nafite nk'amahirwe adasanzwe ku baririmbyi b'u Burundi. Gusa ahubwo nuko twe ari ingabire turiko iriko iraza, mugabo tw'abaririmbyi ubwacu ntitubibone, kubera nk'ubu naheruka mu ihiganwa rya ntuze rya inkingi z'imbona kazoza. Rya diaspora. Ya diaspora. Mugabo iyo mbonye abasare benshi tuko bavyita, bavuga ngo ah, ngo je ngo kutabira bya guhiganwa, ngo n'abana sinzi ngo nabaki bijya, ah, ngo ntubushaka gushigikira ayo mahiganwa ariko araza, ko amahiganwa yaje tw'abasare ntituyashigikire ubwacu. Nturabe ngo uri umusitari, ko umusitare je nkaga mu Burundi urugero tuko turiharura ko ntabwo turagerako. Mugabo biresaba ko dushigikira amashirahamwe ariko arashigikira abaririmbyi kugira ngo ibintu bije imbere, dutere imbere. Tutabikoze nk'uko twarimbye, twirabira hirya, kandi ibintu biko biraba nk'ibi, tuzosanga Imana yaratwugururiye imiryango, twe turanka kwinjira. Twe turanka kwinjira. Tuvyite iterambere. Ni iterambere ridasanzwe gose, kandi mu muziki ndundi hoho n'ibindi bintu sinzi ukuntu novyita, ni ibintu birenze ku iterambere. Yeah. Ndagushimire cyane. Urakoze cyane. Nizere ko tuza kuyaga wundi mwanya ibirori byatanguye, twabonye ibiriko biraca. Nibyakunda turaza kuyaga, nta kibazo. Sawa sawa. So uyu ni umuririmbyi NJ, murabizi ntoze imuyinga bamwita Kosaga. Yes, meze neza cyane. Ushikiye ndewe? Hagati. Hagati ya Barca na Real, ko bagomba bakine ngaho. Ubutsinda. Nawe umeze nkanje. Je nshigikiriye arbitre. Ariko utwara akabahasha gakwiye muri twashitse event. Niwe nca Uno munsi nyene baraza kuyatahana canke ni Ronka impaka? Akabahasha iriya moto yo muri Ora Moto bazoyironka kuri finale. Mu kuwa 30 Myandagara. I Bujumbura. I Bujumbura. Ariko uno munsi hagati ya Barca na Real, uwutsinda araronka ibahasha n'uwutsindwa araronka ibahasha. Akaja mukame ku banyamuyinga ubu nyene. Nyamuyinga buhumuza nuko boza bihuta, kuko urabona ko na Semavumba yamaze kuhagera. Yamaze kuhagera. Vumba vumba vumba. Reka ndakure ko bandanye ugenda. Murakoze. Urabona hano ndi kumwe n'umuganga wa kera. Ah, muganga wa kera. Aza kuvura abakinyi. N'umuganga ari ngaha. Bo je nitwa Ngerero Hussein, nkaba naraciye mu migwi itandukanye, mu cicaro ca mbere ni mu cicaro ca kabiri, ni narafasha ni mugwi serukira ntara. Ntara. Ngaha ikiri muyinga itaraba buhumuza. Itaraba buhumuza. Mu kuvura nyene abakinyi. Mu kuvura abakinyi, kandi nkaba nara ngahi muyinga twaba twari abaganga babiri muri Olympique Star, wo bita Jonathan n'undi bita Ngerero Hussein. Ngerero Hussein akaba ari jewe. Tukaba twararose amahirwe yo kuronka certificat yo gufasha abandi abakinyi ngaha mu kibuga. Urumva wewe urafise ubumenyi bujanye n'ingorane zahana umuririmbyi ashobora, umukinyi ashobora guhura naco mu kibuga. Ubumenyi ndabufise bukwiye, kuko na formation narayigize, n'ibikoresho ndabifise bikwiye. Bisigura yuko umukinyi aza gukinira ngaha ari ibintu biri ku rwego mpuzamakungu. Mbo umukinyi uwo ari we wese, nkatwe abaganga ntitwimiriwe gufasha umugwi uwo ari wo wose, naho n'abashigikiye no baba bantumye ko inze gukorera Real, imba ari Real na Barca. Real na Barca, uwo ari we wese ashobora kugira ikibazo, ndashobora ndamugira iki, ndamufasha neza cyane atangorane. Sawa sawa. Reka ndabashimire cyane. Murakoze cyane. So bakunzi basimbizi base Mavumba, nkuko mubibona aha ndi muri stade. Urabibona? Aha ndi muri stade, iyi stade bayita Umuco. So rero novuga yuko mu mateka agomba yandikwe, aya n'amateka agomba yandikwe. Aha ndi muri stade Umuco, murabibona? Murabona, aha rero niho hagomba hakire, aha niho hagomba hakire, novuga rero urukino rugomba ruze guhuza abana abafise ingabire, n'abafise ingabire b'abakunzi ba Real n'abafise ingabire b'abakunzi ba Barca. Ngomba ndabereke rero, ngizi moto rero bariko barahiganira, ngizi ngaha mwazibonye. Pana ibintu vy'amajambo wumva ngo bla bla, ngo urumva ngo simbizi, ngo ibintu ariko arazana ngaha n'ibintu vy'amanyanga. Murabona neza ko hari moto zikiri ku bushasha, murayibona, ni moto zikiriko ubushasha, murazibona. Izi moto rero, abazozitsindira aba mbere, hama izi moto nkuko mubibona ni moto zibiri. Imoto ya mbere izotahana umuririmbyi uzo afise ingabire zo kuririmba, hama iyindi moto izoca itwara umugwi uzoba wa mbere. Uko niko bitunganije, niko bimeze, niko bipanze. Tunabahereza ikaze abantu baba bari Muyinga, baze rero ngaha kuri stade Umuco. Ubu turi itariki 19 z'ukwezi kw'indwi, mwaka w'2025. Kaze mudusange ngaha mu ntara yagutse ya Buhumuza. Melanin Boy mwamubonye, uyu niwe aza kuduhereza ibintu by'amateka. Uyu Melanin Boy aza guperforminga ari uko twanje guheza kubona performance hamwe n'abana bafise ingabire. Ubu turi ngaha, je ndi Simbizi wa Semavumba, ndabakunda cyane.